Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 16 kaji 29 kaw nna 33 du hkra rai nga ai. Nang yawng mayawng hpe chye nga ndai hpe mung, gade e mung nang hpe hpa ga san san na n ra sai hpe anhte chye saga ai. Dai re ai majaw, nang gaw Karai Kasang kaw nna du sa ndai hpe anhte kamsham ga ai, ngu ma ai. Yesu shanhte hpe htan ai gaw, Ya nanhte kam manit ni? Yu mu, nanhte bra mat nna, nanhte masha hkum shagu gaw tinang a dum nta de wa ma ai hte, ngai hkrai hpe chyu sha kau da na ahkying du wa ra ai rai nna, ya e pyi du ra ai. Rai timung, ngai hkrai nga nngai n rai, hpa majaw nga yang, Wa gaw ngai hte rau nga nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Yesu gaw yawng mayawng hpe chye ai re ai lam ga shadawn hte n rai, dan dan leng leng tsun da ai lam hpe anhte na lu ga ai. Kasa ni gaw Madu Yesu a lam hpe mu ai, Karai Kasang kaw na du sa wa ai re hpe kamsham ma ai. Bai kasa ni hka bra nna, shi hpe sadi n dung ai ni rai na hpe mung shi asan sha tsun da nga ai. Rai timung, shi gaw si ai ni kaw na bai hkrung rawt wa na re ai majaw, shi kaw madat mara na lam hpe tsun da nga ai. Anhte Hkristan ni Karai Kasang hpe e kamsham ai ngu ai tsun ai shaloi, mungga gaw masha tai wa sai. Shing rai, anhte Madu Yesu gaw Karai a Kasha re ai ngu ai hpe mung kamsham ga ai. Ndai mungga gaw asak hkrung nga ai ngu ai hpe hkap la ma ai. Shing rai, ndai mungga hte wenyi n-gun lu na matu anhte shakut nga ai kun? Dai hta sha n-ga, tinang a prat hta hkrum ang wa ai yak hkak lam ni, shingdu de tawn kau hkrum ai lam ni gaw wudang hpai ai zawn hkrum nan hkrum ra na mabyin lam ni rai nga ai. Shing rai, ndai mabyin lam ni gaw anhte hpe sum mat shangun ai mabyin ni n re. Dai zawn re ai mahkrum madup lam ni gaw awng dang na lam a ningpawt ninggam ni rai nga ga ai re. Anhte Madu Yesu a shadawn n dang ai mauhpa tsawra myit ni gaw anhte hte rau tut e nga nga ai. Dai zawn yak hkak ai lapran hta e simsa ai hku nga pra sa lu hkra anhte yawng shakut nga ga law.